Rat kedamji sinang la-an kepang-e mati. Neke bojar kedunji di market Bangalore. Welcome to my YouTube channel. Ta pini abangke ning arongpik alam abang ma kopima pini abangke nanglitum la-an neliphan nang support apot lasi nangliphan ning aklong pen nangliphan choro parpik ano nanglitum 3000 subscriber complete etlo, lasi nanglitum aphan ning arlo pen nangliphan choro parpiklo, kaike ta nanglitum lason nang support dun pen nanglitum aphan neli matha thekpin je ili Karbi atum ahijan seta la-an nanglitum nang support dunji pu chinine pin pen nanglitum la-an nanglitum family member neli nang kedodun apot lasi choro parpik ano lasi nangliphan ining aklong pen mane pini abangke ining arongpik pu ano lasi nangliphan thangta kipuji mane option avepinlo je nanglitum nephan nang support dunde pu la nanglitum support dunpiklo. A video tin seta nanglitum nanglanglo, comments nangpilo, me hendung pu seta nanglitum nangthan dunbomlo lasi labangsi la-an sose nanglitum lason le nanglitum nang support dunbom, nanglitum nang cheer up nang cheto dunbom pulote la-an sose ili Karbi akhei atum aphrang damji ne chechini lasi nanglitum aphan abangke. Lasi guys, pini hedi ne la-an abanglo nangliphan choro alamthu abangke lasi nanglitum kaike ta mo lifetime seta nangtum nang support dun. Pini abangke alamthe abangke neli pini aso hedi aso market kedam lasi aso vlog mane asap sap mane atiti hedi mane DMart pu kethenei mane mall lo lasi ekdom anytime monit dak kebhir mane parni sisi mane crore toka kenangne lasi ta lakh lakh toka ke pura nanglo. La-an amonit kebhir mane ne kechenamdun hedi adahai laso sporting isi ho. Ador ke kompikpik ano mane dak tan fix rate lo lake ketok ateng, ketok ateng pu seta ako non offer chulivoi, offer chulivoi karne mane laso achoi do ko-ansi nangtum chini mati. 100 toka vet sporting, ili bo market mane bojar sojar ili nangtum chonam pute laso sporting ne direct tokling si nangpupo laso sporting hedi 300 pen kejun kelongle. Ako isi nangliphan nangpaklangpo je, laso bag jo, bag lang jo guys. Aso neli light kedo adim nangponpo laso bag a-review abang pute neli nangliphan nangpiji. Lasi guys. Jo guys, lake bag lo, mini bag hedi, itum nathu le nam pute mane Assam nathu le nam pulote hedi laso bag maximum 300 ke toklinglo, nangliphan price nangpaklangpo. Lang kan guys jo. Theklonglo di. Theklong ma theklongle. Aso ulta pen nangpaklangpo dei. Aso blur lang jo. Nangtum theklong pakka ne theklong pakka kene. Blur mane blur o jo. A price ke. Mane laso a price ke mane 399. Nangtum paklangpo. 399. 399 aso theklongbom ladak hon area dunglong. 399 seta neliphan nang-en 199 mane 200. Ako isi T-shirt la hini hong kenam. Aso che-en pu lang lasi. Kadokave pen hedi lake, kethom asaman man kevan mane 500 vet, 500 pen ana bostu longlok lasi ning arongpik. Lasi ladak Bangalore arongsopi mane ladak ta mane town kedo adim ta mane jaga jaga chot ador kekom lang chinidun nai konatsi kosonsi ador kekom kelong ma, lahai abang chinidun nai anke mane lale chinidunde pute nanglitum ke, ladak ke ansose ador keso isi isi achoi si 5000, 6000, bag isi isi si 3000, 4000 pongse lasi aso adim abang chinidun nai. Kadokave ta chinilo Bangalore ili Karbi akhei do pining an vanglo ladak DMart along ke majok ta kevang an ke ladak juilo pe return namponlo shopping kori olo. Lalo lo aso a video clip abang do lang aso ne shopping kori labangsi nangtum paklangponji aphansi choningrilo je. Oh, choningri kalilo paklangponji aso neli dak shopping kori lahai aphan aso ala bill sil kepe aphan aso mane pan khichi longle aphan mane therakju mane di monit dolo khichi un-e dara lasi nanglitum a video abang aso lang di. হৈ গ'ল। ಪ್ರಿಯ ಗ್ರಾಹಕರೇ, ನಮ್ಮ ಮೊದಲನೇ ಮಹಡಿಯಲ್ಲಿ ಬಿಲ್ಲಿಂಗ್ ಕೌಂಟರ್ಗಳು ತೆರೆಯಲಾಗಿದೆ. ಗ್ರಾಹಕರು ಸದುಪಯೋಗಪಡಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. Dear customers, platform doors are open in first floor for attending.